Baikuni. Nyang Baikuni nyoe nazam jih geukarang oleh Taha bin Muhammad Al-Baikuni. Kemudian syarah jih nyang na di luwa oleh Saidi Muhammad Az-Zarkani, nyang di dalam oleh Syekh Atiyah Al-Ajuri. Kita kata Fatihah kepada lhèe droe ureueng. Pertama kepada Taha bin Muhammad Al-Baikuni, yang kedua kepada Saidi Muhammad Az-Zarkani, yang kelhèe kepada Syekh Atiyah Al-Ajuri. Ila hadratin Nabi. أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز القوي الغافر الذي نظر أصحاب الحديث وحسنهم في القديم والحديث ورفع قدرهم في مضارع الأزمان والغابر ووضع لهم يوم القيامة علوا لشأنهم من نور المنابر. والصلاة والسلام على من اندرج تحت لواء حمده كل كابر وانقطعت بوجوده أوصال الشرك فأصبح وهو دابر. وعلى آله وأصحابه المتكئين على الهدى سواء الأكابر والأصاغر. Dengan nama Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahi Al-Azizi Al-Qawi Al-Ghafiri. Segala puji bagi Allah yang Allah Maha Aziz, Maha Mulia, Maha Megah. Makna Aziz, Al-Ghalib ala amrih. Allah yang menguasai atau mengalahkan, menguasai di atas perintah. Peue nyang peurintah lé Allah harus jalan. Hana istilah hana jalan. Dan Allah Al-Aziz. Al-Qawi, lagi Allah yang Maha Kuat. Kemudian, Al-Ghafir, lagi Allah yang Maha Pengampun. Jadi walau Allah Aziz, Allah Qawi, namun Allah na sifat lunak, yaitu geupeuampun terhadap kesalahan hamba. Padahai meunyoe sidroe ureueng yang punya kekuatan dan kekuasaan biasa payah memberi keampunan. Tapi walau Allah bersifat dengan Aziz lagi Qawi, tapi Allah juga bersifat dengan Al-Ghafir. Alladzi nadhara ashabal hadis. Allah yang nadhara, nadhara kan makna jih, hassana wa jammala, geupeubagus, geupeuelok akan ashabal hadis, sahib-sahib hadis, wa hassanahum, dan geupeubagus nama mereka itu sahib hadis, fil qadimi wal hadis, pada masa dahulu dan masa sekarang. Jadi memang ureueng nyang ahli hadis nyoe, ureueng nyan baik nama ureueng nyan, nama ureueng nyan ka geupeuelok oleh Allah melalui masa jameun dan masa jinoe. Maka jih igoe rupa. Igoe rupa nyan, geularan ahlul hadis nyan dirupa. Padahai cuma dihafal padum-padum boh hadis sagai, ka berhasil dipropaganda seolah-olah merekalah ahlul hadis. Padahai meunyoe takalon lam kitab-kitab awai, apabila geuitlak ahlul hadis, nyan murid Asy-Syafi'iyah. Karena kebanyakan ahlu-ahlu hadis awai, rata-rata ureueng nyan bermazhab, mazhab Syafi'i. Tapi inoe berhasil dirubah propaganda nyan, seolah-olah yang ahlul hadis nyang keu awak nyan. Karena tanyoe hantom tapeugah lé hukum berdasarkan hadis, tapi berdasarkan ibarat-ibarat kitab. Jadi seolah-olah yang ahli hadis awak nyan. Ha, hai, nyang bebut kon ahli hadis. Ha, ahli hadas. Jadi, apa ka geujanji oleh Teungku, lé Teungku geupujoe Allah Taala, karena Allah Taala ka geutahsin, geupeurbagus para ashabul hadis. Baik fil qadim wal hadis, pada masa awai, wal hadis, dan masa sekarang. Wa rafa'a qadrahum fi mudari'il azman wal ghabir, dan geuangkat lé Allah akan kadar, pangkat, kedudukan mereka itu, ahli hadis, fi mudari'il azman, pada masa yang akan datang, pada yang akan datang daripada zaman, wal ghabiri, dan pada yang telah lalu. Jadi, ureuëng nyang ahlul hadis nyoe ureuëng nyang tinggi derajat, ureuëng mendapat pangkat yang istimewa, baik masa awai maupun masa-masa mendatang. Wa wada'a lahum yaumal qiyamah uluwan li sya'nihim, dan geujadi oleh Allah untuk mereka itu, ahlul hadis, yaumal kiamat, pada hari kiamat, uluwan li sya'nihim, karena meninggikan bagi kedudukan mereka itu, manabira min nurin, akan mimbar-mimbar daripada cahaya. Jadi, ureuëng nyang ashabul hadis nyoe, uroe akhirat nyoe geujok mimbar. Geujok mimbar nyang mimbar nyan terbuat daripada cahaya. Man meunyoe dari cahaya ada tamat kiban? Cahaya kan hana tamat. Hana tamat bak mimbar nyan pun. Nyan hana teu'oh, singoh uroe akhirat taeu. Nyoe ka geupeugah teumasuk iman bil ghaib. Geupeugah uroe akhirat singoh, keu ureuëng nyan geujok mimbar daripada cahaya. Kiban mimbar nyan, uroe akhirat taeu singoh. Teuh geujok, meugeujok ureuëng kiban taeu, kiban tapeugah kiban. Wassalatu wassalamu ala man indaraja, dan rahmat dan sejahtera lom di ateueh man yang masuk di bawah bendera hamdi nyaman oleh setiap pembesar. Karena di bawah bendera yang geuusung oleh Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, nyoe bina pembesar-pembesar, termasuk rasul-rasul awai masuk di bawah bendera nyan. Geukheun liwa'u hamdi karena bendera nyan na lhée boh tulisan. Ya teuh that bismillahirrahmanirrahim, nyang keudua alhamdulillahirabbil alamin, nyang keulhée la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di dalam na geusebut sifat bendera nyan. Jadi maka karena bak teungoh tulisan bendera nyan alhamdulillahirabbil alamin, geukheun teuk liwa'ul hamdi. Ha, liwa'ul hamdi nyan bendera yang bertuliskan alhamdulillah. Jadi tulisan jih ya teuh bismillah, bak teungoh alhamdulillah, bak nyang keulhée la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ubena pembesar-pembesar masuk di bawah bendera nyan. Wanqata'at biwujudihi ausalus syirki, dan terputus dengan adanya man bunoe, maksud man bunoe kan Nabi Muhammad, oleh persendian syirik. Ausal nyan saban makna ngon mafasil, mafasil persendian. Jadi sendi-sendi kemusyrikan terputus dengan sebab lahirnya Nabi Muhammad. Fa asbaha wa huwa dabir, maka jadi ianya Nabi Muhammad, padahal dengan syirik itu telah membelakangi. Makna asbaha nyoe kon untuk peuikhbar sesuatu yang terjadi bak masa sabah, masa beungoh. Nyoe keuneuk peugah begitu cepatnya, masih pagi, dengan na datangnya Nabi Muhammad, masih pagi, gohlom trok cot uroe, syirik wa huwa dabir, syirik telah membelakangi. Keuneuk peugah begitu cepatnya lenyap kemusyrikan dengan datangnya Nabi Muhammad. Nyan maksud fa asbaha wa huwa dabir. Nyan bermakna meusuboh-suboh lé, teungoh meusuboh-suboh Nabi ka iplueng syirik. Ha, tu nama surah kan surah, teungoh meusuboh-suboh Nabi iplueng syirik. Makna fa asbahan Nabi wa huwa dabir, gambaran kepada begitu cepatnya hilang kemusyrikan dengan adanya Nabi. Wa ala ali wa ashabihi, dan rahmat dan sejahtera lom di ateueh keluarga Nabi dan sahabat Nabi, al-muttafiqina alal huda, yang sepakat mereka itu di atas petunjuk, sawaul akabir wal asaghir, sama para sahabat yang pembesar, senior, wal asaghir, dan sahabat yang junior-junior. Sebab sahabat nyoe na akabir lagée model Abu Bakar, sahabat-sahabat awai. Na asaghir, sahabat asaghir dan sahabat yang dudoe, sahabat-sahabat terakhir yang watée menjelang Nabi keuneuk wafeuet. Di ureuëng nyan hana treb geurumpok mudeb sajan Nabi. Nyan kheun asaghir lam ilmu hadis na. Ilmu hadis na, di na riwayatul asaghir anil akabir, na riwayatul akabir anil asaghir. Peue jeuet nyan? Hai meunduek buphon, ni payah-payah that. Ya payah that ka lé buphon, beuet kheun. Na mantong buphon, kata wa amma ba'du. Ka jeuet nyan, ya Allah alam. Baca doa. Meulah na jiwapa nyoe, karena doa jareueng-jareueng, bukan doa sering baca. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda la ilaha illa huwa alaihi tawakkalna wa huwa rabbul arsyil azim. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma syrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa azim bihi ujurana wa hassin bihi akhlaqana wa wassi' bihi arzaqana wa nawwir bihi quburana ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyayikhina wa liqarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir bil kitabi absarana, wantaliq bihi lisanana, wa qawwi bihi azmana, wasta'mil bihi abdanana, bihaulika wa quwwatika, fa innahu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana, fardudhu 'inda ihtiyajina ilaih, wa la tunsina bihi abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min amalin la yurfa', wa min du'ain la yusma', innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al mustaqarral ilmin nafi'i qulubana, wa mustaqarra arbabihi diyarana. Allahumma ij'al mustaqarral ma'rifati billahi qulubana, wa mustaqarra arbabiha diyarana. Allahumma sabbitna 'alal haqqi fima naqul, wa sabbitna 'alal haqqi fima naf'al, wa sabbitna 'alal haqqi fima na'taqid. Allahumma alhimna ilma na'rifu bihi awamiraka, wa na'rifu bihi nawahiyaka. Warzuqna Allahumma balaghata fahmin nabiyyin, wa fasahata hifdzil mursalin, wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin. Wa akrimna Allahumma binuril ilmi wa sur'atil fahmi, wa akhrijna min dhulumatil wahmi, waftah lana abwaba rahmatika, wa 'allimna asrara hikmatika ya rabbal alamin. Allahumma la taj'alna minal mutakabbirin, waj'alna minas sajidin liwajhikal bakin min khasyatika. Allahumma akrimna bi ta'atik, wa la tuhinna bi ma'siyatik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.